Mandau maro bobin bina wana kelu na matani nona singa tamu dindai nerani babo tana na tumbula ran to mai sotam be sotara bula talitiki na bato batango na matani nona singa tamu na kelu kau kani maro kina veo na matani ko musilo malai meu vekinda bagitigo vekinto bandu kel sara na matani kuwa tomando kinda bagitigo na kelu lebu na tamana kelu lebu na lubena kena kelu lebu na latamu ka kinda bakira talangan nando tuangi losi ulangi tau kune da to maro da to bawi binaka ni renda to la rumah la sibi tala mai do tala na matawa ka renda to mai sot tala na matani singa tampeni dai ndra bakina mo kinda baka nabi matu bale andua tigoro na matani kuwa be kito na be matu bale go UK abo sibi biki mando na be matu bale mai tai mai Australia do siama tiu mai na matani singa tampeni dai kali kuna bobi binaka ni rani do sule tinum do ngona da to mai siama tiu kina na matani kuwa bikin pagi tali tu ngabe ni meri kwe na otatu bikin to na matani kuwa na bosambula na kalo bana no wale tinga na kabola tiko pita na karoni pita wasendua tikina 5 la sobu ka ia ena buku di kaungo do nguma to bale busaraki na mundo bagai kurita kana na mundo bagai mbota ena ibala binaka kena ibala binaka ena buku ena ibala malua kena ibala malua ena bosota ena daulutu kena daulutu ena velomani bawa bitadini kena velomani bawa bitadini ena loloma ya ke bakasa tunga ena loma mundo na be kaungo kasa tumbuda ke meleu era sa geti ke mundo ka kuani bude sa se tau buana no mundo kila na no turanga ko Jisu Kristo ko maro tuki na bo binaka ni ran dato enra man matangani kuwa suleti man dato ngono meran dato mai kureti na dato buli na bo sini kalo na matangani kuwa kasane takin dato na dalaw tu na laman dato na beli tagini kalo libna lutame na bi barara mataki bi tumberi bi ba tabli ditiu kana na enan din na bo sina kalo bo si me baro takin na bula na matintu sa bola kamay bo si bistalenga enan daw seti ko nandina talingo ber na bekanda na be bonora tukina maniti ko do tunga na bosani bikinda bakila la ko rotara bikinda na matani ko katika na kana lew do la nan Thomas ni bersa sul sartu ko ngol be ni mer na garatu nan to buli na matani ko turang atio kana nito kalulu melumalai kito tada sa tale na bo mundo na bo bibina libsar bikimni na matani ni singa tamu dai merani kuni waro ta talento na ngauna kuni nakita na kalo merani kito mai sota mbula talituki na matani ko na wali usatura na bimbula andua tigedu na kemni sera na matani ko na sa talanga wali utura na birar na gelai warongo berongo na katkatoni ni uli bola tamu na matani ko sama sulaka tura na manyalo tamu ni na taka tigo na memimbula ngeti kimami kimre motu etigo be kimni kami kemi soro ba sule ti woti ni mbula be kimni me baro taki na namni matin tu sa pole kamai na wali na mbula ni mer na wali sa tura ni na boyo ti ko etigo wali na buku na lo matua sama be kimni turanga wosi bitura na sule ti na ngau na mbula me anga ti na namni daka kiki to sa talanga ba kina na baro na kalo ka ko ni ki to ro ngoda walenga emitigini ni tombula na besi kana namuni dina namuni bosa kima merongoda kima me bula tagana kalo mera talanga tura ni na beti waro ro tagiti kina me bula na bengo na kelsara usu kima me na me bula ruka mal mulumi wala wala da sil sabe kima me sala tura namuni rata wadala allo matura ni gisi kima me kim salu be muni tenga ina no mi kima me sala namuni bola ni bola edo masu no kumuni sala Jisu na mami turanga ni mami sorondina kai bawang bola talanga. Amen. Nakanemer sa sulia sa tigo nang ona be kimnya na matani kwa. Nakawalebu paritaktal nunggu
Vinaka buan kalu, ena nona laloma, kina nona pipa kalu ngatataki, ena nona nungumbula makakin nona tumbula na leni nito matubu vale, rau ni kitundu batatali batiki kemdo na leni matubu vale, alo yang may pertania, ena nona tu na ni sotabata, ena ibatabata ngo. Ubovin vinaka buan kalu ena nona bi marroi, kina nona bi bakayara artekti ko ena nona tumbula, ena lama ni madawa, dia do batala mai endo na singatambu. Bauta ni pagdindin na takti ko na nona bi baklunga tataki na kalau, kina nona pagdindin taksar talanga, na veikai saya dua politik yang tatiko, pagdindin na tak na kai sa politik taki rau tu mai, ena ibolatam. Pambutan itu reida ena nona tu na sata wala nga tamay sila ni share screen ni siya. Ni tuwan din takti ko na bika saya na mobility kena. Satu ko na raw to may nibul tambo ni naka. And then doon na quotation mo klani kendo to sa waseo sarang anay matay ni ngunan ta sot matikinew no siya batala matikiken. The image revealed to Nebuchadnezzar while representing the deterioration of the kingdoms of the earth in power and glory, also fitly represents the deterioration of religion and morality among the people of these kingdoms. Kangan dekla may naulukola kina na siliwa, kina tolo parasa, kina ironic kina tete, na luto sombo mai na kaukawan ni ninggele sa na mineral sa rambabasi ka bakta karkartati ko nakasal nga itong tungtal na alprofsay bakta karkarta ka nakyan sa luto na lulunga ang bula bagaloto kanito ba kinimbula ni tamata. Yan dari sartungan dat kanito to sinironi na bulanya na pakasama palitin ni daray wabiliti na. Bika saya do wabiliti na sa bandu si makaraw to may na profsay. Yeah. Korea na pakasama ko. As nations forget God, in like proportion, they become weak morally. We have come to a time when God's sacred work is represented by the feet of the image in which the iron was mixed with the miry clay. Yan, doon na katale, yun ay tintin, hindi ba kasamo? Kahit kung natikoy ke, naliprofsay. God has a people, a chosen people, whose discernment must be sanctified, who must not become unholy by laying upon the foundation wood, hay, and stubble. Na wunmo biladakin da sa tukina, kanya lalo ni slide and the reveal sa wawa da sa tunay kubakin sa ibata na ibata ito tiningon sa wawa tingawa may luto may nabat. Na nahiyalalo, and the to read in mother sauti, sen da naririti ko mahiya na non da buliriti ko na ibultamo. Kaya na itugtukuyan da to wiwasita kay na mother sauti, to narirital ni kuwa. Na nona bos niya lang kurang chisu may baleta na nona takadaka na yalo tamo. Sangan day binambula baktambuy. Ni vela da kito na burubura. Nuingaw na tamata. Ada ba tamay na lang kuta ba tamay na tiyan sa lunga na ibaktangin ng engine ng bulan balet ni sa kuning siyang nakalo. Kaya tali. Nayalalan da turay da nibibag hindi tekyon na kurang chisuberto na nona tisipil. Kuto likatiko na nona bose na mata sauti.
Bang titik tali tiko weekend batan nia ni tu ko imbita tu na turanga ci suberto na nona ti sepeli. Itu kan tiko bango. Au na tiko wate ke kemdo. Se na tiko wat nga ke kemdo kesang ni mo. Kalau tambe na tiko ke ken kesang ni. Ya na kain tapa binak tikina na nona kila ni tiko na nona Bosnia la na turanga ci su. Ina nona ela taka ni tiko na ndaw ni bibak singo. Ibar nito na puri na nona tori na ni tuku kerker. Tumbong bakal mandangamin doon ng Thomas. Ito kalau may kito wag lumalay. Sari talay na nito may songgo ni batatali. Na matakot. Tungan rama may kito dua bata yang ni oset kuna nanom ni tamata. Profito isya. Do mandamay na ito may website. Na kena nito na may dami na kito bibasaki, kito na rongodaki na nadama na numina kibikito. Memberleta na nito bagraramataki. Memberleta nga na numininga nga na kito bang mulay. Sa wala nga nibikito, biir kada na zawira na kakamburaki mo. Laturanga, ninggo na numinaki. Memberleti kimani nga, lewi burbura. So, pag binaktikin na kito, sirektal tikin na numingas ni Bulilew, na yaltam. Bunikandi na niyalunak ni pagtabuli kito tal. Itong kito, alam malumi kito na linggo, mananong ni pabubuli kito. Masuk ko bumibinaka. Sayang na yata kito masuta, at libay mo niyo chisunit isoro, kanito iba kamuno. Amen. Torre ti kumay na ultang awasa barita ti ko na ultangan ko and to nandami ti kina and vida na madang ko. No natakak na yala tambo the office of the Holy Spirit. Mother South Torre da was sinimita da kan ultang yung dito may baka words of comfort. Nan balatang na po sinibibag din mo yato da naturang chisuwer to na no ti sepel. Dari da na kana makasama ng Mother South to na po kikurita ka na yan madang ko yato na kili titong besar tala paglilay may nabibag kasama nabitikin nga tuwa rin na Mother South. Mendo to na rin kina na nabika ng driver na kurangan mendo to bakit to mitalikin na nikwa. Napakasama tarong ko mendo to na onong driver ang babote ni nakahusi mendo to na talebot nga. Katong ko na nonay nakilibon din nga anak na nakilibon din nga nilo malay. Membalitikyan na nakatamata. Kung tuloy dito may kina na kahit ko na quotation menal ni Prof. Sengo na what is the object of education? What is the object of life? The object of education is to restore in man the image of his maker, to bring him back to the perfection in which he was created, to promote the development of body, mind, and soul, that the divine purpose in his creation might be realized. This was to be the work of redemption. Memana na visarwaki ni lomalang en dondon en noni nakinakalo en nganganda ni lomalang me bakalisitale na itubaki ni bulang bulito manda may kina itamata eno veritin yan inaki ni visarwaki ni lomalang. This is the object of education, the great object of life. Dina, dito kaya na inakininondang bula, nanon na binakatamenda, bula binakaya ng bulang ko, bula na lubenda, and bibuki bir na wakanda, ito ko natin gobyerno ng dalayo ni Matubal, di na kele, yang kele. Iya, may nabi, baka nanano kele ngori, and doon numiti ko yung dalana, pwede deredake, na magkasama, ninong nakawita ka ng bula, pwede tarama ng bulong. Sa iko ay nanonda baglis Itali ni tubak ni bulay binikata na binikata lomalay nanda baglis Higher than the highest,
human thought can reach is God's ideal for his children. Godliness, godlikeness is the goal to be reached. Before the student, there is open a path of continual progress. Katua ridar mata sauti. Tua ridar tiko na biba kasamu. Nyatu kuni tiko nina silia vi kemdo en dua talen en dau biba kadingun. Kay lako bata, ena tiko, may tiko nga kay kemdo kasyang mundo. Nabuni kandi na, apa nabuni kandi? Ena may bibak tabulidi ena bika kaya nga. Dona kata le member la tano tikino malunga wandi kabule stalti kon yure na tikine rosa vulkaon. Ena choni na wasetin kawango. Yo kando na reda, invindi tay takabata na bol tambo babalangi kena bol tambo magabiti. Rundu iti ko bagalila ina bakasama iti ko kina. Reda na bol tambo bagabiti. Kuniti ko mango ena tikino ya. Ia kau na masuti tamango ena ngai silia bikim do en dua talan do be bakadengui meti ko ngaki kim do kasangan mu do landeng wana pusa tango ena tiko ni tikinele tin wasitin kalima tikine rosang vulkan. Wasitin kan do sata wasitin ka bati nga tikine rosang vulkan kay tikwango. Ano wili kaya niya kaya iya kau na masiti tamango ena ngai silebi kim do en dua talan do be bakadengui meti ko ngaki kim do kasangan mundo. Ena kaya walangi kay tikwango but the comforter which is the Holy Ghost whom the Father will send in my name. He shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Ena tikin bagabiti sinti ka kina na kami paleta na ena bagana kim do ena bayi kakir nga. Tuntingan bagatabli kim do. Kon musit tamango en guys lebi kim do en do talan do be bagatangui katiko nga ini rusong ko na Nitala may ko tamango ena dangu ena bakapuli kim do ena kakir nga ko abos takabikim do. Ya tore da na pagnana no lebet rektingo. Ena bibo na no mi ena bika nga. Ni bika nga hindi na no bika kasama to may tinitikin na mata sa. Ena bakit kila buru-buru na ibalbalta nandun batikin na lawa. Lako bata na non na tumberi ena bika nga hindi na. Na bakit kilatal nga na bika en berni adamay. Itu kuni sartal tinga okko ya en bakar-bakar testify glorify me. Ya na ya lal ko rin ito may namata sa ating matango. Anto na tarong ano pakasama ng demo na labet na kikim do na bakango. O nang bititi ko o ang bititi o nang daw bititi na tikinipol tambi na screen ya umitaka. Bibiso ta ko lilay ni ko sa nabititi nga tikinipol tambo. Daw na albinak saran daw direct nam di bol tambo kasi ang daw labit ta kay nam daw bola tungka sambutok ang daw ngay release. Daw na tarong na taro. O chito nang gayso men nang daw wilik na bitikinipol tambo. Ko na matentar. Na vos ni alalraba, vivo kalanganga takikino chisu virto na non ati saipeli. Nimber na non rato, na bakaraw bimbiu, kinabitang na may mura. Taro, at kaniso ni taro, tingore na bitikinongo. Tol na tikinan daw na rin, nilabit takitingore. Kung wili ka na imag, na bitikinongo, iya ko na masuti tamang. Enang guys siliabi kem do en dua talan don bi bakadingon. Meti ko nga kay kem do kasangan mundo.
Setin kelima. Pesawat wasetin kabat nga langsung benetikin tin kavitu. Ayalo tamu sabu ni kandina. Kokoer sasyang ni bakambau taraw na kay bura-bura. Nirsasyang ni ray koya sa kilay koya. Yesay kemdo nga sa kilay koya. Ni sati ko bat ki kemdo ko koya. Kana durumi kemdo. Initin kawalu. Au na siyang ni lebi kemdo mandaw lubiniyagi. Au na lakumay be kemdo. Ginerusang vulkano. Na watse chonin wasetin kaba. Iyan ang daw ni bibakadingoy na yalo tambo. O kaya na talamay ko tamang wene lang. E na baguli di kemdo wena kake nga ako wabos takabi kemdo. Nila ko na wase tinkalima tikinerusang vulkano ya. Iyan isala ko may nandaw ni bibakadingoy. Kaya ko na talabi kemdo may weta mango. Ay yalo tambo sabu ni kandina. O kaya sala ko may weta mango. E na tukuniyaw ko kaya. Dito rin na bitikin na to likat ko ngor na China wasetin ka no laktal may kina o lebet taktal may na bitikin na ko to awili ka na mga Saudi ya to na sang ni bang muri talo ya balatin kendo to asari do chini bi bakasam ko to lebet to chini mga Saudi inong ngandre ba kina minto to lanja ni karon na tarap katik mango na lava Bitin to rin iti na bos nga ibibal nga kino chisu ino na to rin ka ni kahit ko pa ni natalama yan doon daw ni biba kasi ngo. Buni kandina eno bitumbere na bikakira nga indina ena biba na numital nga na bika bos tak nga ko ibirto. Yang go na taro nga dem to rin tal. Na lava ito kuno chisu ni na bakaidor. Rin na ito na listale na wasi natikin na tinkabayan ng choy ni nawasi tinkaone. Choy nawasi tinkabahat kinay tinkaone. Kahit ikabango. Iya, kau na masiti tamango. E nga silebi kemdo en dua tali ng daon bibag dingon. Meti ko nga kay kemdo kasang ni mo. Tartutarong talataro. Nadabi ito kuno chisu ni nabakador. Ito ni taro ya. Kahit iko niyo ko na masiti taman. Kaya katuri na nagduwa nga natikin na matay nga ni Deng. Iya kau na masiti taman. Yan nakana ba kayo doro ko. Yan karon ba kasama iti ko karon tar. Na boss ni ba kan data kita ba? E ba karita ka birto no ti say pelo chisu ni na ba kayo doro taman. Kaya ni karon ni wase ni Deng ni tikini bol tambu tik nga ya na choy ni na wase tin ka ba. Kinetin kaon. Iya kau na masiti tamango. E nga silebi kemdo en dua talen daw bibag dingon. Normal. No na mas na masuti tamana daman ngay baka dor tamana. E nga silia may nandaw ni bibag dingon. Turi na niya lalong go e nonon tumbita na pakasamo. O ni takati ko din daw na baka muriya ti ko na pakasama tubli na tingo. Sisut kahit ti ko niya ko e na masuti tamana. Daman na baka dor tamana. Ko e na ngay talamay nandaw ni bibag dingon. Daman na baka dor nandaw ni bibag dingon. Di ko nga kikemdo katawin. Mambale. Dari na niya lalong. Jisu, wait mana. Laku may nandaw ni bibag dingon. May kangawa to sa lebet etekting na mata sa iti. Orto na leto luwa kalo. Orto dakakabat. Kalo na tamana. Kalo na lubiana. Kalo ni alatang. Duwang bulong nga na non-reto mission. Non-reto mission. Mendabang bulay. Okay. Nalewi buru-buru. Kaya ako iti kumay na quotation to labet iti kumaya. Kaya na bagaliso Italia na ito natamata na ituwa kinimbula se nanonda bagaliso Italia na ituwa kinimbula se na nakita umandanga ni kalo mendambula bat kikuha na tao mo. Yan ay nakita.
na kene kurnita. En rawati baka dava na Bosnia le ala e viva kalanganga te kino chisu virta una nona te sete. Rawati baka dava. Taurita na involtamungo nangandra minta to list tale na ruane tiki na idaki. Choni na wase tin kawa, ne tin katolu, ke tin kawa. Ia, na kakedangan do na kerene dangu, damanea. Au na kitaka, me bakarokotaki na tamangu e na buku ni lubena. Ngaleke ne kuri. A kakedangan do na kerea, ene dangu, au na kitaka. Tamni sa unitare, anitu tarangotan. En rawati baka dava na Bosnia le ala ibi bakal nganga te kino chisu berto na noni tisepeng. Dava to re ni kana tikin voltamu. Nakakira do na kerene langu au na kita. Nimbal male. Non de to itabi se non de itabi menda kerea. Roni kare de ni ala ala andare de l'estale de na missing link kya. Chisu kalau na tamana, kalau na lubena, kalau na ala tamur tu daka bata, merani solibi kenda na daw ni biba kalingui. Non de to itabi kenda to siya kenda, menda kerea. Kaya bibal nga te kinaroni tikina, nakakira nga, doon kerea na rangu, au nakita. Bibag dingo hindi na ninda pagkasamataka. Palati niya Jesus at buwana ratu, na itubo ni ka, meron ni bagaya bukina, o ira era ingomi koya, era bakambuti koya, era ngandreva meron muri koya. Toso, natal na taro. Adaya tiko buwana bakatulewa, merau ninda lava kame baka edori kede kina bakan dua na Bosnia le ala ni bi baka dinguin. Kim kando na reda ni ala ala tiko. Gua na baka sama tu reda tiko mai na kai tiko tiko na biti kina tu sawili kamay da. Kingi reda tiko na ta. Basi ka kina natara. O de tiko buwana baka tulewa merau ninda lava. Kapag edori kede kina bakan dua na Bosnia le ala ni bi baka dinguin. Tiko nga bi kalun na tamana. Kalun siya kalun na lubena. Siya kalun na yalatang. Siya tiko weekend. Tore na kahit ko na naibol tambe na dua ya. Choni no si tel tin kamato sa wili coach. Kakita nga ando na kirene lang o nakita ka. Kung sini nga Italia batal na pagkasama pa sa wili coach. Dua tala tikin ang ganda me daw wili ka. Tikong ko rin na matay ni Choni no wase lima. Ni Choni no wase lima. Tikinay tin katolu. Daw na tikinay tin kalima. Ni Choni no wase lima. Tikinay tin katolu. Daw na tikinay tin kalima. Kung na kahit kung nabitikin ako. Abi kau mo kung sa wala bikim do. Mando kilaki na nindo sarawatan ng bulat mundo. Iyo bikim do sa bakambaw tanayada ni lubi ni kalo. Iyo na kau mo and sa bakararabi kinawa. Nidabo. Kaya baka enda sa kiren doon na kami baka nalamana. Dama na yan. Sarang wadi kenda kukoya. Nitin kalima. Ia ke baka enda sa kilani sarang wadi kenda kukoya. Ena kakeda nga enda sa kirea. Enda sa kilani enda sa rawatan na kerkere. Enda sa kirea buwa. Pero kau talita ka natikin mo. Kanareda na ba iba kasama to na reda nila may basi ka tiko na tikin na tinika ba. Kaya nababalang itali kaya kanto na reda ba ko bikim doon na ba pandiyan di bola tambo babalang ito na posa. Tali elevate taki mekya. Confidence. Untuk bakasama taka klan basi ka na bakasama ni reda na tikin mo. Minsan daw tiko kaya manda. Sa tiko na bekilay.
Okay, nung bakasam tati ko nung bili tanad mo bili kina ngwa. So nabi bakasam ndo mbasi ka weekend. Ningona and the binakata mendele i-apply takin ko na takadaka se tiko do na application back in the binakata mendaroni the lodge taka o sakila ni tiko indua androni may indua bibisek taka bi kuna tata kanat kuna bango reda sa tukun may kumabaro tak nga nung resume imbitan kun lang katak na kinubo nangyay bagay daro kwa may long sulia na yalo ni pagrarag sulia na yalo ni bibagandang tak sulia na rin ba tak kinabusa na confident sulia na yalo ni confident bilet nikila ninggay kaya ni sa tikoro tiko kaya na bibasa kita na bikakya de may long irin na kahit munikya ni bultam. And this is the confidence we have in whom? In him. Jesus. Nagdagaba. Ninda tingomi koya, kwa sa bosta, kwa bos ni bosta ko kana bosa. Beto koya sa may mati na bukunda, may baletre na pakasama ng rito to rito ko na quotation na dalindo. Rito may mother sauti. Niya may bula baktamata, may suda baktamata. Merawan ni silebe kanda na inuy-inuy. Ningaw na, kinakaya may lako do ruma, ningaw na, mendale ngay kere-kere kina. Pasak kilaraw, balet ni sa may lako do ruma. We have that confidence that when we ask him, sa kilaw ko yan kami na bakay dor bitaman. Say, o ko yan ang kay nonita bitaman. Irin na kahit muntifike. And this is the confidence that we have in him. That if we ask anything according to my will, his will, he heareth us. And remember, we can na condition. New Korea, it should be according to his will. Rather than the way I think. But klaro sa nung to weekend na alin nanda nanuma o binakatsara. Sa ko ngo ningo na ndo siniado kinanalamanda. O ba kasama takan ndo ko ngo nakaya na roni at ni sarawan ni sa tawat. O na matanggal ka ba ni sa sangan raro da kibo na lidol katin. Balat ni sama sulak sa nung saranga pa ni na ningo na yung may kinanda na sanga si wawa na nama kasaranga. May so minanon ng mas sinunguna ya. Gay sinunguna berem-berem baglilay. Sinunguna siyang may. Silian na yung lilay. Kaya na kahit unik. We should ask. If we ask anything according to his will. Kaya unik yan. Yes, tali na pagkasama. Nilang may kinana according to his will. Confidence that we have in him and according to his will. And if we know that he hears us, whatsoever we ask, and if we know, we can remember, kasama ni know ya, etiko kina, nindua na biwa kani, etiko, rin daw sini-highlight ta, kayo na rin, mambasi ka kya, and dua na biwa kani sa atin. Because you know that you are doing according to his will. You live according to how he wants you to live, or I live according to how he wants me to live. Yeah. Kaya nabiwa ka ni etiko. Lamalang ito ba miso na kahit kunto. We know that we have the petition that we desire of him. Taritaram. Nadam sarmanda na $9 sina ki. Di kaya na ba kayo dori ba kayo tinabos ni alal ni Chis. Kaya kando na rin daw biti tungay na yung rita alal takati ko na yalal ya. Chisu kalau na lubiana, buwana kalau na tamana, kalau na altambe ba kayo dori na itag. Nadaba na ki. Kaya mambalin doon na kaya, urida may ba kayo doon na process. Kaya kabuta kaya na nangyali continue. Mambale. Nadaba na ki, may tikbuta ka roya ni kina, siya may dalabi roya ni kina, na kinabagay doon na pas niya lang. Ay na siya na wasitin kawat, kinaitin kalima.
Lani wasitin kabati kinetin kalima. Taureda na tikina ngo ambasi kamay na nanda lesson yun na mataw. Kahit ko na kanararong. Kaya bakam do Salaman yaw do. Talay raw kinanong na. If you love me, keep my commandments. Kaya nakala. Mbasi katiko kina na yalon ni lomani kwa. Mbasi katiko kina indona yalon ni bekilay. Doon na rin na pagkasama ko, elevate kita nga pula na ibola ni Efeso. Ay ndo talati kina to na rin. Efeso na wase tolu, tikine tinika ba, tikine medyo na tikine rusang vulkandua. Efeso na wase tolu, tikine tinika ba, medyo na tikine rusang vulkandua. So na wase tolu, ono wili kayani. Ena buku ni kaungo, kau sande tekin duru kina vei koe na tamanda. O koe arsava kai dhani kina na matangali kena ngā mai loma langi kei burubura. Me selia vei ke mundau kokoe a me wakana kena lewu ni nona binaka. Me wako koe teki ke mundau ene lona. Osti koe na nona takataka na ala tambu. Mundau kau e lona. Ne tin kabitu. Me tiko ngā ena loma mundau na karisto ena wakambota. Mundau wakawakana katau yabutaki ena lolama. Sona bi wasili lewu tiko kia. Wakawakana katau yabutaki ena lolama. Kanitin kawalu. Karawata kina mundau kilawati ke ira keta ngair salotu. Se dhavana kena raramba. Dhav kena kena mbalavu. Kena kena titomu. Kena kena dedere. Mundau kilana loloma i karisto. O koe sa ue sibida kena kai ki leirawa. Mundau sinai e na kakena ngā sa sinai kina na kalung. Nerusang ulu. Iebi koe sarawata me da kawa na kasa wisibi dake boka lebu sara na kakena ngā. Enda sakirea se waka sama kina. Me wakana koukou ni daka yado ena lomanda. Men iebi koe na waka rokoroko. Ni song leni lotu. Ena buku i karisto chisu. Me dhaba na vitambata mata keda ngā. Siang ni mundo. Amen. Na rin na bibakasama ya. Ito na kawang dito daw kina. Kung iturtal na ngon, ito libang wili ka na bitin o. So na bibakasama dito ang pula bitin na kini. Kaya na kahit politiko yan na naman dyan itinitin ka video ya. Uli ka na. Ano kan natinitin ka no. Uli ka natinitin ka no. Kan babalang. That he may grant you, was ting membaliti chisu. That he may grant you according to the riches of his glory, to be strengthened with the might by his spirit in the inner man. So, that Christ may dwell in your hearts by faith, that he being rooted and grounded in love. Me basi kataki na yalo ni laloma, me baka tau yabutaki na yalo ni laloma, me lurai na yalo ni bilamani, kena tarai daki na yalo ni bilamani. We need God the Spirit. We need God the Father. We need God the Son. Ona lekto na bakalo. Rin na kahit kung ninabiti kinungo. Wako ko teki na lona. Iko nga na lamamundo na karisto. Waka na katau yabutaki na lalama. Ito na bakasama. O ni samap taka kina na bakasama. In liberty ko nabiti kinungo. Kaya rin na bang nananungo. Alam ba titing maturi titing mo ya? Nadhava na ki, to atarotik may nataro, nadhava na ki sa $9 meron ni bagay dhoriki na nabos ni alalong ko. Endo na piyo kan, endo na may basik. Batiniti ko na tikwango, kaya bakando sa alamanya, do talay raraw, kinang kunaw. Tungay may baulit ka, kinabiti kinang ito kunaw ko, na iwal na nanabol-bol tigurtan isang sungulot may Efeso. Endo na may maliway, endo na may basika. Endo na piyo kan, endo na may basika. Biyaw, matiki chisu.
Beleta ni sanambasi kana viwe kania, ni sanambasi kana vilo mania. Kwengo enanga ibaka dhorkina na turangu chisu na nona kerker me masuti tamana me roni talai mai na nona yala tambu pia. Lisa talitiko ina baka sama tu sama itiki kina na kai kuriti na nona tu uli na nona tu riti mai na baka sama so. Ano na kai tu na Christ object lesson. Na roni pia pantonan raw pasang katolo paragraph 2. Prayer is not to work any change in God. If you love me, keep my commandments. Kan bambale. Na viwakani ni kayangan rewi mesemai kaya pakai umurieti ko na ngoni salang o na route ngo na say highway A. Gay binakatiting na kalaw mo yada na highway C. Dengan rewi na taliraro kina almulmulumo kina nungguna muria na nong unisale na nong bagarita ka nong lamani ko ya. Au na to sa moronia thaba na highways. Yung ko rin nakita ko ni Ke. Prayer is not to work any change in God. It is to bring us into harmony with God. When we make request of Him, He may see that it is necessary for us to search our hearts and repent of sin. So na kaya na raw ni balata na bikake dito sa rin may nilal ni katoriti may according to His will. So na kaya na bakadora yan siya nga ni baka na laman. Yan na sinikanimbal balaya ni sinikawita katiko na nonda sinikawita ka na nonda nganganda siya na nonda lenga. O kaya na makatarami da sa takaya na bika meron ninda. Edoba ni watang ni siya edoba ni nangunsala. Enda na rawata kina na senda na muria kina na senda edoba na nonda lamani ko enda na nonda muria na laman. He may see that it is necessary for us to search our hearts and repent of sin. Therefore, He takes us through test and trial. He brings us through humiliation that we may see what hinders the working of His Holy Spirit through us. Kalau binakata mendez of an batang in the ending pula and that to matamaki. And the total significantly takanabika and the tonal durinity. Yana non na lomalang kilame kaniala to sarito. Ilatiko ko na kain the tone sa sangatiko kina and the nangangandritiko kina mendez of nangunisala binakato ko mendemuria. Yeah, non the kas tali kina kain the kalonga kina. Nyo ko sinibig sorata. Siliti weekend ang ngalala ni ding and the baktuluata kanabika and the bakador. Ye tu bagaraw me be book weekend. Nikuri, those who bring their petition to God, claiming His promise while they do not comply with the conditions, insult Jehovah. In the rate ni Nikuri, nibi kerkere and the bakador. Etiko na kaya condition. Condition nga may kangan to sari. Kahit ko if you love me, keep my commandments. They bring the name of Christ as the authority for the fulfillment of the promise, but they do not those things that would show faith in Christ and love for Him. And nayalo ni Bagambauta, kinayalo ni Lolomantina. Baka nga yung tabuliti ko ay nanandalisyon yun na madaw. Aras, baka nanumiti ko kina nanayala tambo yan nananatikuna nanandituri kinongo. Ni ngan kaluangan reba nanandalomani ko ya. And alamanda to doko. And alonda to doko. Kaya nananda ko kawa to doko. May na nanda na numa. Kena bumo enda na dambi kina enda na nonda kireti kuna nona
elo tambu kina non koko. Yeah. Lana when ela alon di sare di tiko na bikin na dawilik tingo. Tiko talangana no day tayo ni kain dan don man diba kayo. Ang atin na kinikur ni wakasama way nandua tala na ibola ni alon prophesy. Ay tiko bango. And Selected Messages, Volume 1. There must be earnest effort to obtain the blessing of the Lord. Not because God is not willing to bestow his blessings upon us, but because we are unprepared to receive it. Our Heavenly Father is more willing to give his Holy Spirit to them that ask him than our earthly parents to give good gifts to their children. Na taman te mga lumalaing, ito ba raw misilya na non eltam. Veira kirikwa. Veira kirikwa. Dito na ikon ni pagkasapo. It was, ito ba raw may nanon te pagtutuwa taki irana taman te pagayang. Kunti ko iki. Ya nanon, ito ba raw lumalaing may pagkasar, may pagka nanon na bos niya leala na turang chis. Kani ko ni pagkasama mo. Kaya wambote ni dono mento na pagkasama taktal. Bibisar. It is our work by confession, humiliation, repentance, and earnest prayer to fulfill the conditions upon which God has promised to grant us his blessing. If you love me, keep my commandments. And confession, humiliation, repentance, and earnest prayer. Meron ni fulfill ta kikina na bos niya lalang o ewa karita katung turangan sisu. Berto na nona ti say peli o kaya do kyan sa sartal nga may nakyan naman. Reda ni kuri ni turida tala niya lalang o. Urida na pagkasama etiko ngo endo na pagkasama etiko na urida na pagkasama imbili tiko turango chisu na choy na wasitin kabat kene tini ke tin kandua. Naritik ni tiko na wango na kena babalang. I in the Father and the Father in me. Ko na wasitin kabat kene tini ke tin kandua. The word that you hear is not mine, but the Father's which sent me. Rida na kena ikuri ni pagkasama. Nilila ko may na ipos tikot na turango chisu memberleta ng daw ni bibag dinguin ni alatam. He shall teach you all things and bring all things to your remembrance whatsoever I have said unto you. Ang galikay talo ko the word that you hear is not mine, but the Father's which sent me. Dua na alo ni dua ba tertudak tikin na kalau na tamana, kalau na lubena, kalau na alatam. Iri na hunua enten donu menta zurkino kenda. Menta rawat na kuko ya. En rawatinga keba ka enta bagarute ki kenda enta kire. Bos ni bibag dingui, ya bos talanga ni bimbulay. Din ka na nagtugtog ko ni al prophesy na Berto na apostol. And Acts of the Apostles, Roni Pepa Passover Kadiwa. The promise of the Holy Spirit is not limited to any age or to any race. Christ declared that the divine influence of his Spirit was to be with his followers unto the end. Napagkasama wabot and in the document that to nabakas nananitikina. Dito na ronit tarotiko. Nadawanin na kininon dalong. Nadawanin na kininon dayan rabo may nanguno bakang ay na mataklilay. Nadawanin na kininon tandambe mendabi bakat katay. Mendabuli dito ko na bos ni kilo. Nadawanin kininay.
Lani danana makiti ko na kasama ni kami baleta ni ken na sobrak talmay no taumur. Ya mi takati ko na lamanda non dari ti nararama ni bos ni kalo ni na yado mai. Belata bos ni alala ngai bitu no kalo. Ya, na ken dobi na batang ni ngani bula ya. Enen do no menta pa ko raukin. Na rede na kahit ko ni tinggo na yalan profesa ike. Nisangan ni yalan ni nataktak ni altambo na nono postik virtu na tisay pele anang unang ya. Ni natiko batiki irar muriko ya, irar lamani ko ya, irar bakambauti ko ya. Etaw mundo. Etaw mo ni baktaw tiyo. Rene kur ni bakasama mo. Wherever the need of the Holy Spirit is a matter little thought of, there is sin, spiritual drought, spiritual darkness, spiritual declension, and death. Geretikina na kenang bimbi na nonda kawita ka na dakdak ni altam. Kento to sa rito chimay na yaleal ni kami bletir to na leoletin. To na leoletin ni arto wawa keretiko. Arto na lima na lilia. Arto sinikila arto ni arto undambit tu ya roni kabang wana pakasam ni kala betrike. Arto undambit tiko. Arto wawa tiko. Yayada tu na rabisi nga bagayalo na non arto which is spiritual drought. Yayada tu na buto-buto bagayalo na non arto which is spiritual darkness. Yana buna nanggiliyado may kinanakadi na lama-lama ni Bong. Mertong ngay tudake, mertong ngay visuli kita kiwai, mertong ngay vikiri kita kiwai. Sa sinirto suli na wiwai, ibin baktakar-kartak na dagdag ni altambay na non-retumbula. Balati ni doon miluray na tumbudake. Bagayalo, kung doon miluray, kung gali talitakakin na tikinawili ko tikumayo tamay sila. Tikusarti nga nung bakasamo, sinisiyamaraw iti na bakasamo. Balati ni gali tikunitikinay, aray na kahit tikunitikinay walo. And matay ni nakaroon ni Pita na wasendua. Ngunit kinewalo. Kaya baka sa tunga na lumamundo na vikang o ka sa tumudak milew. Saunggeti ke mundo ka kunibulisa setawa bua mundo kilana non da turang uchisu Kristo. Na tumbu bagayalo luray. Tumbu bagayalo luray. May kangatusan do bimbuletikina. Dan bimbuletikina. Luray. Nimbula and ambula mikin. Diyan sa ando na bula and bisaw mikin na non da dingomi Kristo. Isang niyado ngay kya. Doon luray. Doon merkilaw na leon non da matubay. Doon merkilaw ira dakabata. Doon merkilaw ira and ambula bimaluay. Ni luray ng tumbuday. Paleta. Ni kuengo na nakataka na altambo may pakanga nakatusa riti may tumberi bika keda nga hindi na bibag na numi bika keda nga usapo sa kinabikim do bika keda na pa ninda torna nga na menda wili ka na bus ni kalong na redikin na hindi na so ninda rongoda ni baka mo tawul ta kibikenda ang itorna nga na menda bang di kebeles tale menda reda bata na bika baka tawul ta kibikenda mentas reda bat kinabos ni kalong baganda itakay na lamanda na yabong din na iti ko na bos ni Kalo. Doon na nga na nang ibang nanuntal may magitarong may siya darida da soto kain doon ka mendaraw ni bagayabang lati kinanon da bang bauta. E nabibang da itak nga na kain da sa rida raw ni da siya mabata kinan din ni bos ni Kalo. Yan din nga na kahit guniti ko ni nona da kazaka na yalatang. Baru Naritikina na bakasamo. Ningo na bagalilay takikina. Whenever the need of the Holy Spirit is a matter little thought of, there is sin, spiritual drought, spiritual darkness, spiritual declension, and death. Go on na kabalalom.
au bongbote ni tona ninta na vi maslaki hana buno do kai tikina weekend na may sota ke irna sin may sota na do na matubu bale bagayalo nda sa tikina ngo do na matubu bale bagayalo do na lamay ni baisin do na gele ni sipi sa oni baka ni tikina ngo sa nito kuna sa value tekina tambo me form tekina no ni song ondi no ni sambiu benua ni saliti kondina tiko na vei sababe so ni tiko kina ian dona mo ni sala sam dola na kalo mo ni bakat katay tikina mo ni bakan rat tikina form takina baktara kina me form takina nom ni nom do song golot dona mo ni vei bakat katay au bak mamas men de vei mas like meleta kem kaisanga na halo ni katuri de tungo na siro ni tingo sinis sang ni balata ninda pagda lele takana nona takana kaloya na yala al ni kai puguniti kungo very sin in the non in the sang ni biba kang gate in the biba kang gatak there is sin spiritual drought spiritual darkness spiritual declension tintini nga sana realita ni tuguna realita ni sarsin ni bang basic na kenda madi ya na bakasama ni baka ninda baka lele taki senda sini reda na nona koko wase na nona takataka na yala tamu kuria bito wale tunga na bakasama kung retail lang lo malang isa baru teki kwa mai na waktu ngende 100% na ni ready tunga me bakan retail lang tang nung ready tunga quotation na bakain dua na kau na were ni lomanda en dua na tite en dua na kau sa baru tak may lo malang vika kede me kunin dua kina na no wiulum bale me roni lure kina via una mati bagaya onga iride na bakasam wa no ni naki me lura me tumbu me bakanga en dua na kau e bakai tu ni tiko na choni no wase dua tikine va ki lima ya tine va satu wiko en bula ina rara manita mata na bula ninda dingomi karisto that's the sign of life ninda dingomi ko balata ni kebakanda na rin na ni dila may nararama siyang nilinggo na sinlinggo mi Kristo balit ni buto iyo ko nararama kay bura-bura and makanga na no nang drive na matris singa indo na kau kasar nga no nang drive Kristo iya na dagdag ni no nel tambo ya na kikenda me buroro me budini mi lakdak budini buroro ngi tumbu dak tipo me ado me vua ondo bakasamata na kain do na taman Presido kalalay kitong vital na tati bawa sa barita ko sino kasamuan manasay. Isindo na kawe na tumutunga. Mengay tunga ina no, mengay bimama mi tunga pang. E na raw nga ni kasi nga ni bula lab mat. E siya nga ni pula mat. Sindo ni kani siya sa rotio tunga ngo may arat tunga ka. Iya, pwede na magkasama ni kanikur ni kahit kung nitikinong. Whenever minor matters dapat kasamtaka na minor matters ngo datarun kenda bagayan dito whenever minor matters occupy the attention the divine power which is necessary for the growth and prosperity of the church in which would bring all other blessing in its train is lacking though offered in infinite plenitude. Nakoko bang lumalagi ni nona takaknel tamu kwendangan dreva. E na raunin na siyang ni kilana kaya namana kisotal na vika may durtakos. Me occupy ta na nonta pagnanan, occupy ta na nonta ngona, me kunin da reda kina, senda kunin da ngan dreva kina nakoko ni nonta tumbu da kibakayal. Na kahit reda tiko listali dusi listali na bakasama ni kahit reda tiko membaleta na fi na baglisu ini tu vakini bula ina kata na kalau menta baglisu tak na lamango na bakasama tu buli darani ko ni bang data kikenda totiko bakang data kikenda
nanonda kawitaka na zakazaka bimbi, nona zakazaka bimbi na altam. Na ki ni kena rawati na kokongo, iko nanonda biokani, ta tarada ke nanonda biokani but ki chisu. Lato chisu na isema. O yau na nungu biokani but ki chisu ngai vitamana, tamana ina koko ni altam. Altam ngai zakazaka yavu. Bakabui, bakatumburi, ni tukuna bakabui, na to bakin say to bakin imbula makawa, si imbula daw imbula tikina, na beka nando baluti tiko na nangumbula ni balu bagayalo na bingo na keve, no na taka na altambu me bakal me nonitabi me bagutia. Oni sindon rawate na nangu koko, yo yang mukire ko na tuakang, rango chisu, enangi kire vitaman, tamana ina nona altambu. Pakai zorno nonitai. Kalau minggu atau nerei dan pakasam ni kami belatan revival and reformation. Urin bang nana nundari di tikum belatang go nana tak na altam. Itak nana magu. Ibi pakasam tu rida buti tombu main nana tak na altam. Enda nerei dan nana ngandreva. Nana bi bukin turang chisu. Belatan nakai pakai zor tiku ko milo malang yang ngono. Nanone ala tambe tu bagaro me pakai zor ina non tambula. En ngone sartal ngang. Ina rawati ngane keneki. Oyau meus loma sol. Meu bakatusa. Meu yalo malmalum. Meu dingoma na nona loma solio loma nai. Meu sor. Meu soro kasor bagum. Umas ni nakikian nakalowe na nona. Bosa enda buli batikina na matangnikwa. Bimbuli tikina. Ena nondangan reba na yalo tam. Beleta me bakana na yalo na buna tumitik butakina pakasamu. Na itutuku tuwari de tikumai. Doa na pakasama lebo tiko. Na kail etolu yung lante may nang usini bot. Etiko na baktikila ilawas itin kaon. Etolu na ngusini ngatalip. Mouth of the dragon. Etolu na boto. E bakta kena tol na kango e bakta kartiko kina na yalo ni Weber say, which is spiritualism. And the only way we would be able to counter sanga na kaukuwa, sanga nanganga, and a longu nga sa kakucho. Tangan dreba na kaukuwa ni altambu. Me ba yalunganga tikenda. Me ba kukuwa tikenda. Menda baka wakani katumbu zaki. Kabua. En nonda waraki ko itiko na nonda turang chis. Dual talangana nonda mas ngarani lilis talano. May kimami bagla malay. Talay na nomni bosa ni kunibo hindi na takatiko kimami. Nakukulib. Nakabuni ni kami mbaleta na nomni zakazaka na kalona tamana, kalona lubena, kalona halatam. Kina ni mami doutora baga mamanda. Imami doutora wakawalitaka. Na inakideder. Ni bakarautu kina muni bakikiman. Kimang bawin pinak ni kuni bakatablir kiman tali. Nakawali ko nang una tali yung ko. May maso. Sisunesa ni mami bakambu. Amen. Na wale